sendiri. Shopping bagnya maaf ya, aneh keras kaki. Aku mau beli tiket aja dulu. Dia pada sedikit dia mau. Ya, pada sedikit dia. Ekstra. Aku mau beli yang mana ya? Ini ah. Ini yang 42 ya. Ya, tidak ada lama. Ini. Mbak Hello Kitty. Lagi ya. Ini semuanya aku buat. Totalin lebih dari 50.000, lebih dari 100, 200 ini 100, ini juga 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, totalnya 800.000. Oke, wah kayak gitu. Bisa orang tua. Sama-sama jadi banyak sudah Pak. Aku udah beli ini. Kelar. Jangan lupa nonton yang part ketiga. Dadah, jangan lupa ya yang like, yang subscribe dan like and comment yang pas 1 sampai 3 ya. Bye bye.